Phasalo ADC haphangno kebengwi ICAT bwskango achugwi khorang tisalaikha Kokborok media ni adongrok. TIPA, Tripura Photo Media Association tei Khumulwng Press Club no khobwi hasteni kwrwng kwrwng amchaini Press Club ni tangphangsong thansa khaiwi TTAADC haphangni bwkhak kha dumung phunugwi phasalo lama kasulaikha Tiprasa kokthum bai kwrwngjak media house tei YouTuber. TTAADC ni ICA department ni bwkhaktwi haphangni aid yapharjakmani sanmungno khobwi kubuni dal bidal kokni bokhirino twi kaichisa sanmungno tisawi khorang tisalaikha. Tei TTAADC haphang swkango kok rimani narwkliya hinibo kok silsalaikha. TTAADC ni ICA bwskango kuthummani koktwma manwi thangwi sogwikha Radhapur PS Police. Yango TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia tei EM Runiel Debbarma khadumung phunugwi khorang tisai tongnai media house tei YouTuber rok bai baithang kok sanani thangwi sogwikha. TTAADC amchaio kwbang fund kwrwi kisa manmani fund baino bebak bwkhak naiguli samung tangjak hamkrai tubunani bagwi hini sakha CEM. Tei twrwk twrwk kwbang YouTube channel rok, media house bangwi phairwrwk bebakno methebwi kaham hamya naikol thanibo jora nangnai kwbang hini sakha. Tei haphangni bwkhaktwi baksa channel no khajani tei baksano phikung hinwi kok silchamani nobo kok kwchangni bisingtwi bujirinani naikha CEM Purno Chandra Jamatia. Swkango je thaio TTAADC ni kwcham haphang Tiprasa media channel rokni bagwi mungsa kok saya cherwi nailangya. Phiya TTAADC o kwtal haphang khajakmani yagulo Tipra media ni kahamni sai kaham kok sebrinani bagwi naikolwi tongmani kokno twibo kok sakha. Tei bwskango Tiprasa media ni bagwi tang bwtang naharnani media bai kwrwngjak rok bai kok samani bisingtwi sep yapharjaknai hini bo sakha. Chwng to already earlier government to mahai phano aswk positive ya. Nirok bini chwng to chini no bai to already discussion khaijak, health insurance wng thung, health education khaijak, nini education ni bagwi je policy khainai nang bo chwng process khaijak. Sudu chini amo fund crisis ni bagwi chwng je normal health khaini muchungmani. Insurance rok jotono wansukjak. Borok bai to already si discussion wngjak. Boto chwng buchikha, boro jaga wngkha. Media ni journalist rok phai phuru boto chwng aswk lai tongmo, next time jate mane bahai khe lama cha, bahai rok chwng wansuk laimani, abo khe salaimani. Monday o to. Monday o to. Khe aswk lai table rok kaham khe tongmo. Sir, nini kokno ang kaisa swngna muchungkha. BTR bai phaida tong phaida aboni chini kunu matter ya. Chini sanmung hwnkhe abo se hapang phaimani 3 months ni bisingo chini advertisement policy swnamna hwnmani je kok rimani chwngni dabi norok kok riwi chwng sanmani se. A jagao tabuk tamni bagwi 3 bosor wngwi tongo tabuk phano swnamjak ya kok. Omo to chwng advertisement policy ba nirok bai no aswk laiwi nirokni suggestion bo nakha, press club bo submit khaikha, TIPA bo rokha, Kokborok media forum bo submission khaikha. Submission khailaimani bisingo chwng scrutiny khai tongo, jate waisa adopt wngpaimani pore kuno mane mistake wngya na twi, jotoni benefit ni bagwi jate ADC bo ulo last o problem face khaiya na twi, jate chini Tiprasa bo jara eligible ya, suja kok jara eligible ya no bo chwng bahai khe bo lama se roima, boni lama chwng naituk tongo hai se. Chwng state ni advertisement policy rokno chwng adopt khai kha, central ni no khai kha, ba onyanyo state ni no chwng khai kha, kintu maximum chini Tiprasa maya wng bai suja kok. Je chwng jate chini Tiprasa no maximum bahai khe roima. Boni bangwi jate ulo chwngbo problem face wngya na twi, karon tini to kwbangma news media no khai tongo, YouTuber no khai tongo, borokni subscriber belai kwbang tongo, viewers kwbang wng tongo. Hwnkhe jate chwngbo ADC bo next generation no jate problem wngya na twi. Kwbangma phai hwnkhe to ulo to robai maya wngnai hwnkhe baksa tabuk chwng special categories rogo bahai rogo bahai khe roima boni bangwi to rule frame nango. Hwnkhe nok bo properly chwngno suggestion rwdi. Chwng bo bono scrutiny khainai, chwng jara tabok expert tongnai rokno chwng naitugwi khailainai. Hwnkhe policy decision nawani to kisa time nanai, bo to ang nokni thani nakarwi jodi lerwi tongkha hwnkhe. Kintu thangnai aswk previous 40 year above kai thangkha, tabuk 40 year kakha ADC. Agi to boni bagwi bo kunu kok sajaya. Khubo khwnajaya suja kok, media rok omo hai khe khubo khwnajaya hai se. At least chwng nirok no khwnai tongo. At least chwng nirok bai solution khainani bagwi lama nai tongo. Chwng jodio tabuk chini main to fund kwrwini bagwi chwng oro jaga jekunu policy tabuk nirok si ICA ni fund bwswk ba 32 lakh only. Je 32 lakh chwng tabuk joto khai tongmani tei chini juda fund no kisa arrange khaiwi bahai khe bono sinai. Je chwng chini o nirok bwswk. Khumulwngni Hamarini Kokthum, Bureau Report, Khumpui.